Ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing pigunaman tang misterios ngeni, lapin ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, Iuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ina ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mo kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O Dios, Ibpa ning atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubling kagutgutan, king pisasabian politika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming panibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a pauli ning takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Shaun Eris Galura, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Maiko Jeline Coma, a manuknangan Mabalacat, Pampanga, makatakdang kasal king November 9, 2024, a maganap king Sacred Heart Parish, Telebastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Joseph Luis Morales, a manuknangan Guagua, Pampanga, at Miss Irene Fernando, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king November 23, a maganap king Jesus the Lamb of God Parish, Pulong Masle, Guagua, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniti pung banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul at antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Zinnia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mr. and Mrs. Romel Luna, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Luz Angeles, Christian Jigger Ducut, Aiden Luke Carlos, Eduardo and Frida Gomez, Marilu Cortez, Rose Cortez, Orlando Cortez, Arturo Cortez, Raymond Montemayor, Consolacion Batak, kambe da ngan pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jerry Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Refesito and Mylene Pagku, Pelinor and Micaela Pagku, Romalyn and Rachel Gomez. Para king birthday nang Tricia Isabel Ungcad at Alex Carlos. Para king malagwa nang kapaldanan, Lourdes Escoto at Odilon Escoto. Para king complete healing nang Dan Concepcion, Yoli Concepcion, at Melanie C. Antimurin ing alang anggang kapaynawan ding kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ing kaladua nang Eduardo de Jesus king 40 days, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Langsang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Ambrosia, Lope, Frizaan, Dominador, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Derek, Armando, Julia Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Melencio, Dalmacio, Mariana, Carlito, Eugenia, Francisco, Eleno, Consolacion, Fernando, Nestor, Delita, Angel, Mario, Evelyn, John Carmelo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Arturo, Fe, Nelson, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu, ban magmasusi kaniting banal a Eukaristia king ka-27 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Ginu, ing Dios tamu, Dios ne ning pamiyabe-yabe, Dios ne ning pamisanmetung. Inya sa't nanumang pisanmetung na, alang ninuman ing pwedeng mikawani kaniti. Batangan pung maging karapat-dapat sisian tala pa't panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi lagi namin matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kayapan mu lagpas king malyari nang ayabut ning kaladua mi, at ing sikanan mu maygit king atalastas ning kaisipan mi. Tairan mu keng magdulap lagpas king agyu mi, at pagkaluban mu ke sanang tetagan talakad arapan ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Ginung Dios, e mayap ing magdili-dili ya ing lalaki. Lalang kung kasaup na. Inya, ibat king gabun, ing Ginung Dios, miyubug yang miyayaliwang animal at miyayaliwang ayup. Dela na la king lalaki, ban dinan nong lagyu niti. Nanumang lagyu binye na king balang metung karela, iya ing meging lagyu na. Dininan nong lagyu ning lalaki ring sablang animal a matunud at malyap, ding ayup, dapot metung mang kareti alang meging karapat-dapat maging kayantabe na. Kanita, pepatudturan neng manyaman ning Ginung Dios ing tau, at kabang matudtud ya, leko ne ing metung karing tagyang na, at sera ne king laman ing lugal a penibatan na. Kanita, gewa neng babai ning Ginung Dios ing tagyang a kingwa na king lalaki. Dela ne king lalaki, at ngana king lalaki, ngeni, mika atin ku mu ring kawangis. Iti ya ing kabud butul ning kakung butul, at laman ning kakung laman. Mayaus yang babai, uling menibatan ya king lalaki. Iti ing sangkan nung bakit ing lalaki lakwan ne i tatang na at indu na, ban makiabe ya king asawa na, at ilang adua maging metung na la mu king katawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan na kata sa ning Ginu kekaba ning bie tamu. Panuanan na kata sana ning Ginu kekaba ning bie tamu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mabibie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayang king bunga ning pipagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Panuanan na kata sa ning Ginu kekaba ning bie tamu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, makapadurut king kekang dulang, ding anak mu, mangari lang sagiwang olibong tanaman. Panuanan na kata sa ning Ginu kekaba ning bie tamu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na tamu manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaban ning bie mu. Panuanan na kata sa ning Ginu kekaba ning bie tamu. Kumaba ka sa bie ban pati apu akit mu ing kapayapan manatili king Israel. Panuanan na kata sa ning Ginu kekaba ning bie tamu. Pamasang ibat king sulat karing Hebreo. I Jesus, megawa yang mababa para ditak karing anghel king sinagling panaun. At ngeni, mipatungan yang ligaya agpang king kaburian ning Dios. Takman na ing kamatayan para kekatamu ngan. Ngeni, akit tayang miputungan kaligayan at dangalan, pauli ning kasakitan a keyang delanan. Ing parasa ning Dios, yapin ing idake no king keyang ligaya ring binang dakal karing keyang anak. Karampatan mung tutu, king ing Dios a miglalang at papanatili king sabla, gawa neng ganap king kapamilatan ning kasakitan. I Jesus, ing pamuntuk a panibatan ning karelang kaligtasan. I Jesus, ya ing papagbanal karing tau. Ya, ampo ding taung papagbanalan na, metung la mu Ibpa. Inya e no pikari neng ausan kapatad na ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nung mikakalugud tamu, ing Dios mamale ya kekatamu king ganap a lugud. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka. Linapit la kang Jesus ding mapilan a Pariseo, buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Sabian mu kekami, ngarang kinutang, ipaintulut na ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning lalaki ing asawa na? Nganang Jesus karela, nanu ing kautusan a binye nang Moises kekayu? Ngara namang mekibat, pepaintulut nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki. Kaybat, malyari na lang mikawani. Sinabi nang Jesus karela, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan uling tutu kayung mangasias a pusu. Dapot kanita pang minuna, inyang lelangan ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ne ning lalaki tata na at ima na, at makiabe ya king keyang asawa. At ilang adua, maging metung na la mu. Inya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. Ding piyabe na ning Dios, e na la dapat pikawanian ning tau. Inyang karin obale, pasibayu reng alagad kitnan de i Jesus tungkul kaniting bage. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na at makiasawa king aliwa, mikakasala ya laban ning keyang asawa, makipangalugud ya. Antimurin ing babaing kawani king asawa na, at makiasawa king aliwa, makipangalugud ya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Obviously, ing kekatamu pung ebanghelyu ngeni para karenyang miasawa, ne pu. Ing kanung bie at ala asawa, e ku pu balu kasi aku ala na ku mangasawa, ne pu. Ing bie at ala asawa kanu mengari ya namang misa, nya medyu balu kita. Nung mengari yang misa, potang magumpisa la pu deng miasawa, ara! Balamu leche flan la. Ano ka sweet, ne pu. Fruit salad la. Ay, Diyos ko, purung-puru kanyaman na. Kayu mu na. Kalame la. Nanu ing kalame? Malagkit, Diyos ko. Watang kakasal mu la, atin pang pakuskus-kuskus, atin pang palawe-lawe, sulyap-sulyap, ne pu. Nya kanu potang kakasal la, mengari lang kanta keng misa. Potang kakasal la, sweet na sweet. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan. No, sayang-saya, ne pu. Pinandit, kaybat ning kasal da, Gloria in excelsis Deo. Bakit? Ligaya king Dios, ligaya king Dios. O ita, mipanganak ya ing karelang pangane, bat no king Gloria, ne pu. Pinandit, Alleluia, Alleluia. Tula na naman ampong saya, mikaduan ya ing pangane ra. Oneng mipalambat na ngeni, 10 nong banua, 15 nong banua, dakal no e pamikaintindi neng kai. Maralas, mipapate lang mipapate. Kulang na mu, sulapo no reng pinggan, planggana, bandeado, pati na reng kutsara ampong tinidor. Potang miras no kanu keng stage a yan, o ini na ing kanta ra. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo. Ngana. Ibie ra ne keng Apung Ginu, ne pu, papakua ra ne keng Apung Ginu. Pero bandang tauli, potang ala no deng anak, memakiasawa na la at metua na la, nang lalu na nung ing metung karela, mekopa, ay muli at buli ya rin keng original. Na ing karelang final song, "Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay." Wala nyo, tundu yu pa mu datang. Kaluguran kung kapatad, o yan ing bie, talasawa. At yan ing sasabian na ning Ginu keng ebanghelyu, talasawa, e talasawa. Ne? Talasawa, e talasawa. Kasi ngana ning Ginu kening ebanghelyu, nanumang piyabe na ning Apung Ginu, alang ninumang makapikawani kekatamu. But take note, dapat atyu ya ing Apung Ginu. Atyu ya ing Dios, at ing Dios yang misan metung kekayu. Alang sapilitan, ala pung puwersa, nune ing Apung Ginu, king lugud yu king metung at metung, karin ya ing lugud na ning Dios at yang mibuklud kekayu. Balamu mu pu anti kanini ya yan. Ikaming pari, mahilig ke pung mamamanyulud sandalyas. Den pung sapatos, panduminggu la rin. Pero sung ordinaryung aldo, lima, apat kamisa, atlu kamisa, dapat komportable ka bitis, lalu na magprosesyun ka pa, ne pu. Nya mapagsandalyas kami. Ing paring mataba, sinali yang sandalyas. Ya pang kasali-sali, o tanya sulud ke, mebitas ya. Ne? Anyang anak tamu pu keng eskwela, tiru da katamu kareng miyayaliwang klaseng adhesive, so reng pamakat. Atin ta pung ausan keng Kapampangan, mipakat yang nasi, ngara. Matibe ya? Ali ya. Ngeni, itang sandalyas ku, pwede yang ipekat nasi. Ali ya. Atin pu, paste, ta pung gogo, o kaya arina, Kaybat lutu reng bagya. Pwede meng ipakat ing papil. Pero ing sandalyas, pwede ya? Ali ya naman. Atin pu Elmer's glue. Kanitang panaun, mi tabalu nung atin pa ngeni. Pero retang glue a maputi, yan. Pamakat. Pwede ya ke sandalyas? Ali ya naman. Anyang medyo medagul na ka, atin na kang project. Gagawa na ke pung project king eskwela. Me-introduce ne man kekami ing rugby. Ha, yan. Matibe-tibe ya, ne pu. Pwede ya ke sandalyas? Pwede ya. Nya yang ginamit ku ketang kanakung sandalyas. Mipakat ne man, asulud ku lang pasibayu. Oneng minuran. Limbug ya ing bulawan, ne pu. Anya anyang mitalas ku keng danum, nang milyari? O, ita na naman, milako ne naman pakat. Karas ku keni, medyo samas-samas nang ke, ikit na ku ning kaputul, "Nananu ka? Pepakat ke inya." "Rugby, e, minumanu ke inya," ngana, "Panayan mu ku." Meko, e, minta ke saken na. Kabalik na. "O, ining pamakat mu," ngana. Nanu ya? Mighty Bond. O, ne? Mengari mu keng pandikit, kaluguran kung kapatad, ing Apung Ginu yang pekamatibe. Mighty Bond ya. Anya pin, ne kadikit a kadikit. Oto ini ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. Kayabe ya ing Apung Ginu. At nung kayabe ya ing Apung Ginu, kailangan ing lugud yu king metung at metung kalupa da ning lugud na. Tama ka nanu na katawa ring liguran ning Apung Ginu? O itsa, ne? Dinau ne ing mabilug nang bie kekatamu. E wari pu, anyang kasal kayu, balu yu naman, you were not marrying a perfect partner. E ya perfect ing asawa mu. Nya pin, nung nanu ing kulang kaya, dapat katmuan mu. Nanung kulang keka, dapat katmuan na. Anya pin, keng English, ing aus yu kareng asawa, my better half. E ku kumpletu nung ala yu yan, kapit na ku mu. Ali, e kumpletu yan nung ala ku. Better half nga tamu. Nya pin, in marriage, king pamiyaptasan pusu, ing kekang gagawan, daraun me ing bie mu. You offer your life. You do not own the life of the other. King bie talasawa, never owning, but offering. Nya balikan taya pu itang mumunang pamamasa. Melalang na ing sabla, at kaybat ing tau yang memie lagyu karing balang metung karela. Mengari mung banti na sabian ning Dios kaya, "Bandi mu ngan yan, keka ngan yan," ngana. Pero anyang lalangan ne ing babai, aliwa ya. Kayabe na la mu reng animalis. Pero anyang lalangan ne ing babai, kingwa ne ibat king keyang tagyang. Anya pin nganang sinabi, "O ini, kawangis ke," ngana ning lalaki. "Bone from my bone, flesh from my flesh." Kalupa ke, nya pin ikami, ing dignidad mi, parehu. Nya dapat ing respetu, parehu. Ing lugud, parehu. Ing pakamal, parehu. And I can never own this. What I can do is to offer my life to her, and she will offer her life to me. It's an offering of one's self. Ba taya pung aintindian anti ya kanini. Sinali ku pung ballpen kang Bapa Ray. Ne? Siyempre, kauli ku keni, nanan ke ing ballpen? Panyulat ke. Oneng e susulat? Nang malyari kung gawan? Ay, balabag ke, demonyu sa ballpen. Pagal ku pang minta keta king obal, o te susulat nga mu. O kaya, pantunan keng basura, keng ka, nga kaya, ala kang kwenta. Keng bie talasawa. Potang e mu ikit ing pantunan mu keng asawa mu, balabag mya. Ne? Potang e mu ikit ing pantunan mu keng metung a asawa, yugse mya. Ali me. Agawa mu keng ballpen ita kasi bandi me. Metung pang pwede kung gawan, balikan ke i Bapa Ray. "Bapa Ray, ing ballpen binye mu kaku, e susulat. Palitan me yan keta susulat," ngaku. Nung e mu ikit ing pantunan mu keng asawa mu, pagpalit mya? Ne? E yata magsilbi, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. That in the sacrament of matrimony, you don't say, "You are mine." E mu sabian, "Kaku ka." Kasi babandian me kanta e. Pero in the sacrament of matrimony, you say, "I am yours." Babie ku ing sarili ku keka. Pareho la pu? Pareho la? Di naman, ne? Ala pareho, ne? O, alam mo. E la pu kanu pareho. Kasi, when you say, "You are mine," I am owning you. Babandian da ka. Ing eganaganang keka, kaku na kanyan, nga mu. Pero potang sabian mung, "I am yours," e me babandian nune, daraun ku ing bie ku keka. Ing sablang kanaku, keka. Aliwa pu yan ing gewa na ning Apung Ginu. Anyang idinaun ne ing bie na uli na ning lugud, ing sablang kanaku, kekayu na. Pati pin ing ibpa ku, babie ke anting ibpa yu, binie na ngan ing sabla kekatamu. Kaluguran kung kapatad, ita pung istorya na ning Mighty Band, atin yang part 2. E pa pu yari. Nanu ing continuation na? Dimidikit ne pin ing kanakung sandalyas, ne pu. O neng ing paring mataba, keng tundu na, kabud ne metudtud. Akalingwan na, e pa menos gamat. Nya rugu retang Mighty Band, keng pamanudtud na, midikit la reng gamat na. Makananu ku kanyan? Magmisa ku. Ing Ginu manatili ya kekayu, ngaku. E pu matsura kanta, ne pu. Potang sabian kung bendisyunan na ku ning Apung Ginu, ing Ibpa, ing Anak, ing Espiritu Santo. Balamu ing sabian ku, kolekta, kolekta, kolekta. Sobre, sobre. O, e wari pu nang buri sabian nini. Pera, le. Potang bendisyunan keng mete, mabating na ka mete, ing kwalta mu kaku na ngan, ngaku. Kaya, ala kung choice nune. Pikawan yan. Palage pu, pikawan ne kya? Pwede naman e, pilitan me. Pero nyang pinilit ke pung pikawan ne, mesugat ya. Dinaya ya. Kaplas nang kaplas. Ing piyabe ning Dios, pwede yang pikawan yan? Sung mapilit ing tau, kalupa na rening Pariseo keng ebanghelyu, sabi nang Moises, "Gawa kung kasulatan." Sige, subukan niyang ipilit. Pero bandang tauli, masugat ya. Dumaya ya. Maplas. Siguradung ating manasakit. Siguradu pu, ating masugat, ating sugat a yan, e ne mawala kapilan man. Kaluguran kung kapatad, pangadi tala reng kekatang mambabatas. Metung ya pung mapaling pisasabian ngeni iti keng Kongreso, keng Senado, king sana tagkilan no pusu ning Apung Ginu. Buklat no sa kaisipan na ing kasal sagradu ya, banal ya, atyu ya ing Apung Ginung makisanmetung kareng kinasal. Kasi ing Dios, ing Ginu tamu, neng kai kareng miasawa, atyu ya arapan mu, ba nang ituru ing dalan keka. Potang masalese ngan ing sabla, atyu ya ke siping mu, antabayanan na ka mu. Pero maralas, ing Apung Ginu a kayabe keng kasal, atyu keng gulut mu. Aminan da man deng miasawa keti, e pu biru, neng kai masakit talaga. Neng kai masakit talaga. Na neng kai, atyu ing Apung Ginu keng gulut, bang kanita itulak na ka. Bang kanita, you can move on and on and on. Angga king katataulian, ing pisanmetung nang ning Ginu, ing pisanmetung na ning Dios, alang ninuman makapikawani kaniti. Amen. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king kekatang Dios ning lugud a linalang karing tau para king metung at metung. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king katapatan da ring sablang pepatibe king pangaku rang lugud king metung at metung, arapan ning Dios at ning komunidad, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king kabiasnan at tetagan ding anggang magnasang magkuwalu at palabung king lugud ning metung at metung, kekaban ding aldo ipagkalub ning Dios karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king kapibabatan at kusang pamamatawad, para king sikanan lub, makiramdam at magsalita, para karing miasawang makasadyang sumaup king metung at metung, at maku king pusan at kakulangan ning balang metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king tiwala ra king Dios ding egana-ganang miasawa, ating kamalayan king karelang kakulangan at kainan, ban kapilan man e kumupas ing lugud da king metung at metung, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para karing pusung ating kapanayan, pamakidayan, pamanalastas karing babaing mipasikanan, lalaking mesira kamarinayan, ima at anak at mipaimburisan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king bendisyun ning Dios karing kekatang pibale-bale, lalu na karing miasawang bisang sumuyu king pamangailangan ding karelang komunidad, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, papanatilian mu ke ngan king kekang kasunduan ning lugud. Pagkalub mu kekami ing panaun ban atuklasan mi ya ing metung at metung, at antabayanan ing balang metung king lugud, kapamilatan ning sikanan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu reting ain a inawad nang idaun mi ning Ginu ming Jesucristo bilang kapigaganakan keya, mananu na sanang ing kasuyuan ming mitmung kapamintuan, yatad na kami king kaganapan ning kekaming pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, atyu keka ing kekaming pangayatsu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan ming kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilanman. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, ipaintulut mu ing Eukaristiyang pisulu-suluan mi, katmuan na kami king kekang bie. Mananu na sanang ing lugud nang Kristo a pagmasusyan mi ngeni keti, tagkilan no ring bie mi at tairan na keng painturu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Linipat ne naman pu ing bulan, October na, mabilis pu talaga. Anya pin pu ngening first Sunday of October, pasibayu manyawad ke pung kasaupan para karen pung kekatamung magpari o reng seminarista. Ini pu ing gagamitan tamung pantustus king pamanyaup karela king nanumang pigastusan da karin king seminaryo. Den pung aliwang block coordinators mekapag-distribute no sigurung envelopes. Deni pu para ken la pa namang November 1. Tipa ya ing novena na ning kaladua keng October 23, at atandanan ye pu itang tumba, itang keni, itang balamu pantsyun, piabe-abe ta la ngan pu reng panalangin ta karin at midaun la ring misa from October 23 anggang first week of November, karening bandang kaladua. Den pung alikum tamu karin, ila pu ring major fund na ning Vocations Committee. Bang kanita pu atin yang maragul a pondu, bultung pondu, deta pu ring karela. Nya pakisabi kung mayap parati pu, ata pung kasabi ko reng seminarista, pangadi yu la ring maldang kaladua na ning parokya na ning mayap a pastul, ne pu, no? Rest assured, deng kekatang seminarista, pangadi ra la pu deng pakamalan tang meyangu na bie. Kaybat, deta pung Good Shepherd images, deta pung bisang mag-order kekayu, available na la pu. Ing nasa ku pu sana, bayu ku mako keti balang Katolikung bale, keni Bulaon, king parokya ning Mayap a Pastul, atin lang, yang ita mung malati nang image ning Good Shepherd ne pu. Bang kanita, mitanam ya ing debosyun kekatamu kaniti. Tutal pu, apisabi ta no reng mete, ing pung kekatamung mortuary, keni, keng pung mengalabasan, lakwas na niyang kauran, ampo niyang mapaling mapali, malulunus ke pu kareng mag-avail kening kekatamung mortuary. Nya pin, dinesisyun mi pu keng PPC and PFC, pepa-aircon mi ne pu, ne pu. Ngeni, atin kayung opsyon. Sung king wa ye pu, ita pa mu ring dating rate, nya ita, ala yu itang aircon. Ngeni, nung buri ye itang atsu itang aircon, atin ya pung dagdag. Dinobli ya pu. Pero palak no mang mal deng keng kilwal ne pu. Pero yan, dinobli ya. Nya masanting ne pu ing kekatamung mortuary. Atin pung bisang buena mano. Ay, ala, ala, ala. Joke, joke ya ita. Ala pu, ala. So, dakal pung dakal a salamat kareng suporta yu. Atin pa pung mapilan a announcements. Kapabaluan pu. Anting metung karing aktibidad ngening bulan ning Santo Rosario, misusunod mu rin pu ing street mass karing balang pastulan. Pasibayu pu, anting metung karing aktibidades Ngening bulan ning Santo Rosario, misusundu pa mu rin pu ing street mass karing balang pastulan, itang alas 4:30 na ning gatpanapun. Agkatan la ring sabla ban makiagum kaniting aktibidad, ding tuntunan ngening parminggu ila pin pu ding makatuki. October 7, Lunes, San Antonio, maganap pu king Block 117 and 118. October 8, Martes, Barangay Potrero, maganap pu king Block 7 and 8. October 9, Miyerkules, maganap pu king Barangay Duat, Block 133, 134. October 10, Huwebes, maganap pu king Barangay Balas at Maliwalu, Block 70, 71. At October 11, itang Biyernes, maganap pu king Barangay Santa Ines, Block 163, Lot 14. Dakal pung salamat. Yapin pu ini ing umpisa na ning Basic Ecclesial Community, umpisan ta ne pu ing BEC. Pero uling nanu ya ita, ngayu pu ne pu. Pero keni pu parokya, babalakan ke pu gamitan taya, nyang anak tamu e wari magbale balayan tamu, ne? Keni pu babalakan ke, bale balayan na ning pastul. Bale balayan na ning mayap a pastul. Deng bale tamu pu, ila ring maging piyabiabe mu la, ing balayan na. Yapin pu ing maging pastulan ning kekatamu pung barangay. Apin ini ing pinaka-cell na ning Basic Ecclesial Community, ayausan tamung bale balayan. Ne pu. Talakad tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.